Srananman, wi e bari odi. San na a boskopu di wi abi? Wan fesa e kon, den e kari en Dewali. Na a fesa di e leri yu taki fu yu kmoto ini a dungru, gwe ini a krin, ini a leti, sobuso. Èn dati wani taki, a no fesa wawan un mus abi taki wi e prisiri, ma un mus leri fu libi nanga unsrefi. Sobuso, skowru nanga skowru, tyari un ede kon na wan, fu un kan bow broki, fu un de samen nanga unsrefi, fu tyari yu kondre kon na fesi. Ya, èn odi yu de ini a krin, sobuso a licht schijn, yu de na ini, dati wani taki yu de tapu a bun pasi. Dan meki un tyari unsrefi kon na wan fu bow un kondre op, fu sorgu taki un pikin pikin kan nyan. Mi e winsi unu wan bun Dewali. Ya, prisiri, switi, èn koloku, dati un abi fanowdu ini mama Sranan.